Hola, bienvenidos a mi canal. En esta ocasión vamos a ver por qué esta moto hace mucho ruido. Lo que viene siendo, tiene fuga de compresión en lo que viene siendo la cabeza y el escape. Este es el culpable de que, bueno, haga esta moto tanto ruido, se aburre y gaste más gasolina. Este es el responsable de hacer todo ese tipo de cosas. Lo que vamos a hacer es reemplazarlo con este nuevo. Sí, ahorita le vamos a decir dónde lo vamos a colocar. Sí, para que ustedes también puedan reparar esto cuando su moto o cuando su motoneta haga mucho ruido en el escape. Bueno, ahorita vamos a colocar lo que es el empaque. Y posteriormente le puse un poquito de silicón para que se detuviera ahí y no se me recorra nuestro empaque. Ahora lo que vamos a hacer es colocar nuestro escape. Para evitar la fuga de compresión aquí y el ruido. Estas tuercas no van tan apretadísimas. Si la apretamos de más, pues bueno, corremos el riesgo de barrer. ¿Sí? Y ahorita vamos a comprobar que nuestra moto ya dejó de hacer ruido. Y así es como nosotros le quitamos el ruido y la fuga de humo a nuestra motocicleta. Nos vemos en el próximo video.